takulandirani ku Olivia Music Media. Amaina bambo nyamata ndasungwana tafuna tikuziwiseni za kumangidwa kwa Tamai maka mwatsatanetsatane kutenga ndi malipoti amene akutipeza. Tamai zatsikilizika ndi mneneri wa Lingadzi Police Station kuti Tamai wamangidwa pa mulandu woti anaba ndalama yosachepera 8 million. Zikusonyeza kunena kuti odandaulayo akufotokoza kunena kuti koma anatumiza ndalama mwangozi yokwanira 8 million kwa akaunti ya Tamai. Ndi atazindikira kuti watumiza ndalama molakwika pa akaunti yolakwika, anamuimbira phone Tamai ndi kumudziwitsa za ichi. Ndipo Tamai anena kuti ayi I'm traveling ndikupita ku South Africa ani ndikakhala pabwino ndipanga refund ndalama yanuyo pa akaunti kwanu. Ndezioneka kuti ndalama yache mwaliwa anadya ndi zipezera anayamba kuthawathawa mpaka kufikira kuti muno wake ndalamayi anafika kuti ati watopa nazo. So kutengeranso ndi malipotiwo zikuonetsa kuti Tamai ndalama imeneyi komano ioneka kuti anayipanga mwina invest mabizinesi awo. Yamba inali ngati yankhumba amapanga brag about ija enanso akunena kuti koma iyayi amaonetsa kufoja ndithu kufoja. Oneka kuti anapanganso invest umeneko yopanga breed agalu ija ndi zikukambidwa zambiri, koma chachikulu tithongo iyayi tidikireni ku polisi makamaka kuti timve tsatanetsatane ya zimene zinachitika. Tikumemani nonse mupange subscribe channel yathu kadakalika bebe ndithu. Until next time, bye bye.